Manang Biyana! Hello, gagayam na imbag nga oras si Manan. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito Manang Biyana nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may manan ti drama, hello ka ni Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasamatan ka ni Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasiman nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirman ang biyanang, at dasipsiputa ka na pintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae, iso apasaray kiddayak no makita. Ken wen gayam may sa ako na balo, katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Oy, tatang. Asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo laang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita, tatang? Di yo amo dayta a babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam. Ken papanam. Nagdakkel mo't tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan da ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawalang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbuteng. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano nga minasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati ako, hindi ako makatulog.
Halika, ta magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Ta manipo dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito'y akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar. Ta si kadita kama, wine. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wine, naimpudak nga men. Iso nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. Saan maproblema ang dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaon ng tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay, tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, pasit ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natinag mo tiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagrosing ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Siyak ti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat nga.
na-develop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanya, kat napudno akmut ken kuana. Ay nanakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jackpot yun day ta. Kasla saan ang mapagtalkan day di a babae? Lukwon na kay la day di. Saan nga raw? Apa, di ka makawawan, Mina? Ah, Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuwa na. Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuwa na. Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Ang awon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala. Sikat ti makaamaw. Mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag ti tulbag kaw, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabil tao. No biyayon mo't gayam tayo sigo da babaunin da dita karuba. Ay, una. Awanan, inatiw kan Helino Barok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw kat no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kasta ya tata? Wain, iso nga wan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko.
Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no panangana. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. Ne, kitain nyo Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay, di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo takaasimait. Nanang ngamot. Katuan mait, talaga mo may kadwa ananang mo ni Lerma. Isa ananang, kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko umon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatom mo't amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si ti mga sikaso kan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Saan tulungan ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasi yu tadi yu spoil din tinobya yu. Adi punin na kay matuna yan. Adi punin asasawang mo't mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraod. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mangbibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon? Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal.
Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos kamot, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako, hay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo na itabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakil na. Ay, nagmayat teriknak na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras kon nga guruuray dito yung terminal ng awan mo tan. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka di dita ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli nagawi dita kat nalipatan naktituyan terminal tibas. Lerma? Awan ma. Apay nga kayo dita terminal. Eh, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikait, gamday, manuurasan nga urayak nito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan mo agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Naurayo? Awan mait. Intarayan naksamutan ti awanan bay na babae. Lakit di Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan naala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay induldulin ko nga alahas ko Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunanang amin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Di dak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ko. Imbukbok ko amin na panawan ko iti nagbali na nobya. Ngam jak matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw na miris ko ahusto amin ngayon bagbagat anak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapo kan ayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam ngayon bati ti ex ko kanyak. Naglabas pa tel daw kat ininot matla nakalipatak aging ga naka-move onak. Alakastan, tugayem mo, Berto. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama tugayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti Tonggal Maysa. Manang Biyana!
Naimbag nga oras iti tunggal may sa kabarbaro man na napakasaritaan ti may patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Iti drama ama ng biyanang. Manipod man nga rod kini Cubs at Densyo tintay patangatang ay drama itangam sakbay na. Nabara paya kablaaw kada Edmalin Risco dita Abra ni Bulong Manggad kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastiman nga rod ti kuna ni Cubs at Densyo. Dirma ng biyanang. Aday di mo nang asawa kat ada anak ko kankwana. Idikwan ng asawa akmanan iti may kadwa gundaway. Ngam daksanggasat, tati natumpo nga kamay kadwa nga asawa, masaksakit. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay ngay. Di na nalasatan ti sakit na manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos dita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Densyo, awanan tanak ko. Wan nga rod nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na trigger ti sakina. Ni, saan mo't ananang? Manipod nagden na kami ti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko ana. Nanguruna iti masakitan. Kahit kasano nga tapukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayon na. Kandi mo matlamasi kaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutang kidi ti mga alay ti yaya na. Ay uray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary nanang. Ay, kano ka na ti tabon ni ipagmaw may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyo. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo ng asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mo't iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandani di na pa'y ipakitan nagidya po kumay. Kat apukok mo't nagijay. Ta anak ko ti amada. Bukbukunan damutan nagijay putot ni Densyo. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman ak, gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik nam, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ka. Nga imo ng asawa ni Densyo. Ay, O kahit di alam to ti apo kam kada Densyo. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlama asikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyo. So nga nalakmot idi ti apo ko kenkwana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot na kita pukot ha. Awan inadan. Wen nga rod Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyo, tanay? Duan nagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot uray saan kuman. Piun nga rod No mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod isu nga uray saan kuman. Kat, anyat planum ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katwan nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka dito
Ta dito'y ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad dito'y no kayat mo. Wanmat nga main din siyaw. Agnaid kan dito o itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko, alaak jay anak mo dito'y tasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Hangam jakmat ngamin masango. Wen sa bagay, nairuam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaadan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din dagiti kawus mo diti balay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda ki balay. Taawan kan kadwa ki jay. Naimbag nga oras mau, may balasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay anak, balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, kumayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astamag, din siya barok. Ay kwa, naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mo. Dakilan nga magdaydaya perpailaan. Ken kunak gaya mapan kon to ipapasta jing ipon nata. Dangadot ita dael na. Ken papokisak to kuma. Mabitlang nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayon ng basay ta. Nagtuman mo ti pasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan iti balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar, kan kumatang matan na ti gamit na kasjay. Ala, mabitlang nga rin tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramida mo ra inton maminsanan Inton awan trabaho kas jay. Alangar nanang, taamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay basta mangted kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitlaan nanang. Awan paila jay kapsat mau mayla. Awan pa'y matatang. Amang ano nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay matkit niya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay diti balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay matkit niya, ang emnosak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na nagdidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatid kada tatagudo ka na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isong awan tirumbang apagdanagan nyo, tatang.
Ala ako nakitikawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobiyag, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kasta aya. Ay kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni Densya kat ikasar na iti mabiit. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matan tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na matikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot ng tipang ibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay, awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapay akatugangan na Maksayanan na dalawans na anak na kada kami kan nigudaw. Ay kit bayam mga sawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagitepo ko ta, Mari Delfina. Awan madkit diangam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyatayan tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dura abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kami ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarit ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet, Densyo. Ay na, agbalinak ta na sayat nga asawakan ka. Kan inadag ita agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumeten akatugangam ni abalayan Dura. Ket siyempre, may katlumeten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ken ni Melba. May katlon to madten na putot mo. Sana balit kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay wan.
Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an, nagiti anak mo. Ngamnay, ang reklamo na iti dua paya katugangam, ta nanayunan ka numanen, ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan ka bangan da ngagreklamo. Ta jakmat baybay-an, nagiti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin nakasapulan da, tatang. Tingarod pagnanaganda, ket amangan kano lumaksayan itid mo, asuporta na iti anak mo. Basta nasalon atak lakit ti akanayon, saan to ang mapasamak na itatatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan na nang, para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapnada katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamuam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po ko may kanipare ko daw. Saan na nang, di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay amo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka din siya. Din siya, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan ak ngagtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pailaang ti makamong agluto, kan kadkadwak dito'y numapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mo't naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pailabalay nga agnaad ni nanang ko. Ketwan apay kit di na saan. Di uray dito ay ngagnaad iti agnanayon, no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan mo't latkat kadwana iti balay mi. May kawang awana kun ijay. Naimbag nga oras mo kapsat, at dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kapsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti daydi anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na cake na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukok kon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta din siya. Wana nang, tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutam kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang, ada nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority, tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adani din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Ti kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kan ti anak ko. Tay sumanala na bartek.
Imbagada ide asikati muna akatugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. Ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apo ka. Kat dumawat ako di pagatang ko, hindi masapsapol na. Amin matlakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kahit talaga kasta pagrebengan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayo mat iti dayjay Adelpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan matakabit na anak may ka ni Delpina. Lora Rigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudno, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang amati pa nagsasaum Natayan, dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tang ibagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunam mala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Ay. Tatang, gusto ko maritan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siyaw. Naturay launay. Kaslamawan serserbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Alala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kita anda kayo Ay. nang kita tao di tarwar. Kunaknusan ko amaurnos tinagbabaitan dagiti talo akatugangak ngam dim ngagdamet la kanyak kat imanogod da iti kayat ko ama pasamak. Napagkapyak matla ida kat itamayatan tilin nanganda. Kat kasi ti ingkarik kadakwada, saan ka nagliway anang tadi ti suporta kadagiti putot ko nga pukuda, isagaggagatak pa iti agtrabaho tapno adapang suportak kadagiti anak ko. Alakastan, tigayem mo, Densyo. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! At timanan tigayam yo Jen Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Kumusta iti tunggal maysa? Kapadasan man ni kabsat uno san napudnonagan tintay drama. Dito'y drama ama ng biyanang, dito'y YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na makablawa man pa ni Renz Latore, Maribel Lubrin, Imelda Pascua, kani Margie Albing. Kastimanti ko na ni Kabsat 1. Dear manang biyanang, gaputa 30 titawan ko medyo nagdanagak amalakayan abaro. Iso anagarama kiti balasang kat apaman ngay naklunak, tikayat ko ikasar ko adagusan iti kabitan apanawan. Aga nataklaunay ang mga sawa nga uray awan mat kwarta wan urnong kwa busbusak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Agkasartan, Lorna. Apay, adan ay kwartam nga aramaten tang agkasar uno. Awan pa'y, ngam umutangak Anya? Kayat kan nga ikasar. Taamangan no maagaw da kapay kanyak. Da kayat ang mapasamak ti kasta, Lorna. Narigat samat ti pampanunutem uno. Narigat ti makautang. Nang runa no awan namnamaan ta pagbayad tanto. Mabayadan tanto matlaeng no malpas ti kasarta. Bangalaan ta kumay ti pagbayad tangay. Basta, di mo problemahan da ita. Tanda na kasagana a pagbayad ta. Basta kayat kan nga ikasar iti kabiitan na panawag.
Narigat ti mailumlum iti uta ang unaw. Apay ti kunam nalaka ti pampanunutem nga aramidan. Wan uno, narigat ti makautang iti dakkel agatad. Agurnong ka kumapay sa kanto mga asawa. Basta ikasarkon ni Lorna nanang tatang. Nagado ti agar-aram ken kuana. Ket amang maagaw da pay kanyak. Pangalaam nga rod iti busbusem amang ikasarkan kwa na ngay. Awan met urnong mo. Mabirukan ti kwarta. Mabayadak tumutlaang numalpas ti kasar. Pangalaam nga rod iti pagbayad mo. Ket tay maurnong to aparwad Anya, Ay na, talaga di kag pampanunot unaw. Apay masiguradong nga raw nga dan tumaurnong aparwad. Ikauna, nagado atat tao di ti lugar tayo. Tinutal ko naman ti mauror aparwad tatang. No saglilimagasot da amin, ay dakkalagatat daytan. hindi ka man si kauno. Di ka agbilang itipyok adi pay napusaan. Tanarigat ti mang namnama ken mailawlawan. Basta ikasar kong tinubyak. Uray kumaano, umanugot jay inanang agdun na kami pala ang bayat ti panagurnong ka. Ngam di namot kayat. Kasar kanupay nga umuna, sakbay nga agdun na kami. Katuan mat nga may at mo't lang, kasar kayo pa'y nga umuna. So nga agurnong ka, tapno may kasar mo, tinubiyam. Di kan tumat nagururnong inay. Nga rod no addamat gadam idiretso mga minadagos iti bisyom. Anya ngay ita, kayat mon ti mga sawa, ngam awan met usarem a kwarta. Ay kat agdis kitara ka. Uray sakto ti mang bayad. Basta dumanon tayon, tatulagan tayon ti kasarmi kanilor na. No diyo kayat, mangayabak iti sabali amang kuyog kanyak. Anya, Yeah. O nya, mayat kayo ano saan? Agsaw kayo. ala, wunan, makaammo ka nga rod nga agdiskitar iti busbusem nga agkasar. Di na kami pagproblemaen iti amam iti dayta. Ay na, pasensya kayo na balayan. Naranaan niyo mo ti panagsakit ko, iti dadanon niyo. Wen nga rod abalayan, di mi matam mo masakit ka. No ammo mi kuma, uray intantan mi kumapay laeng. Imbaga, kiti anak ko nga itantan tayo pay laeng. Imbaga, nakano iti anak yung nga maganat matlata ni Uno. Ay, wan nga raw. Mananagan nga min ka na. Amangan no maagaw ti sabali ni Lorna, abalayan. Agad, kasano. Tangay natulagan tipid sa ti kasar, dagiti anak tayo. Makamu kayo na. Ipagpabalay yun, tanay. Di kay maasikaso. Pasensya kayon. Awan anyaman na abalayan. Agida ka laeng. Tada kamin ti makaammo nga agluto iti pagsasangwan tayaw. Kamod dyan na, natulagan ti kasar talor na. May kasar kamatlangan. Kabukbukudan kantaon. Kasanungay, nakadiskitar kan iti kwartang aramaten ta. Saan pa eh? Rugi ako ninton bigat ti agdiskitar. Sursurak amin nakabagyan may, ta umutang ak. Ala, kabutbutang samot ti umutang iti dakkalagatan, uno. Anyan to nga iti pagbayad ta. Mailumlum ta adagos iti utang. Mabayadan tamatla adagos numalpas ti kasar. Di ka madanagan. Uno, Okay, kasano? Agawid ta ka din, iji balay may. jakmat mapanawan ni nanang ko, tamasakit. Awan mga sikasukan kwa na. Sige nga ron. Uray agbatikan diti balayaw. Sana balay, ta sidegan ti kasarta. Napananjay anak mo, bakit? Napanmanen nagbirok iti pagutangan na Sursuron na kanu amin akakabagyan tayo. Tautangan na ida amin. Tapno makaurnong iti kwarta abusbusan na nga agkasar. Ay, una yan, na nga anak ta. Agganat launay ang mga sawa kat awan mo't urnong na. Dila agbain. Mampanumot utang iti pangikasar na. Wen nga rod anyalat sa wendag iti taon ngay. Agganat tumot.
Imbis nga gurnong pa'y iti kwarta na. Saan nga pampanunot dahi nga anak mo? Kat, adda na diskitaramaw unaw. Adda na nang. Ay na, makamannog mo't nagdiskitar iti kwarta. Imot-mot na iti daduma kabagyan tayo. Naimbagpaikat na kitay saan tayo kabagyan ta pinautangan da. Ngam isuda, imot da. Jak to awisun ida, intun kasarkaw. Anya? Inak to gumatangan intun bigat iti baboy ang mapartay na nang. Ay kat makamu ka Inton maminsanen abigat ti kasaryaw. Iso ang masapol ang makagatang kan iti masapsapol. Uwi na nang. Inton bigatan ti kasar mo, insan. Uwan nga rot insan. Ibagam to kanya ante, ta umay kayo tumulong galip iti natangan niya. Ay, kuwan na, insan. Day talaga ayam. Nay, mabit lang insan. Tinubyak ti umawag. Hello, Lorna. Uno, adda kami ita dito ospital. Intaray mi ni nanang tamarigatan nga agangas. Anya? Kasano nga rod ngay? Sapay kasartan inton bigat. Mapuspon pa'y laang ti kasarta tani makonfine ni nanang. Anya? Sapay nakagatang kami ni ti mapartay. Diyo pa'y laparpartin Itantanta pa'y laang tani. Awan mga sikaso kininanang dito ospital. Ay, sige nga rod Mapuspon nga rod, Lorna. Kasimit nga rod niya balayan, ano kasta ba kahit delikadon samot nga min jay sakit na. Diyak mo alakay. Madlaw nga min anakapsot, ididimanon tayo ije balayda. Kapilitan nga ipuspon tayo ti kasar. Tanay, kasjay ti kasasaan niya balayan. Aglaladot di anak mo, tasaan anatuloy ti kasar. Tanyat kayat na, agkasarlat ta nga oray adda iti ospital ti katugangan na. Agragragsak, ngam di katugangan na, marigrigatan iti sakit iti ospital. Diyak mo Madlaw ama di tinakam na, tanapuspon ti kasar. Nakamisuot, saan ama tagtagari. Bye-bye No di nakakasarita, di mo mat kasarita Maawatan na kumamot ti sitwasyon Inkapakanan na kita'y baboy unaw. Mabisindan. Ang mga nukumutong da. Mangilawlaw ang tumot day diyang abalayan niyo. Day, apay manay. No natuloy ko matikasar. Awan ko matipakpakanag ababoy ita. Ay, nagloko kan. Emergency nga raw. Masakit nga raw di katugangam. Hindi nalain tantan-mutan di pa nakakonfine na. Anya klase ti panagpampanunot ti adaken kaunaw. Ag nga ngabiton ken patay ni abalayan ngam itantan mo pa laang ti pan naka-ospital na. Nagloko kan. Gastos lang na ito. Kapilitan na gumatangak iti kanon ti baboy tapno saan da akumutong. Ay ket naganos ka. Urayan tayo ang agimbag di katugangam. Satay to ituloy ti kasar. Kumusta, Lorna? Naimbaganan ni nanang mo? Makarwar ka din dito ospital? Saan pa'y uno? Amangan no makalawas na pa'y dito ospital. Ado pa'y ngamin tinasken nga agasan da. Ken iwayat da laboratory na. Anya? Ay, nagbayagan nga Makauray ka kuma, uno. Maawatam ko mati sitwasyon ti inak. Nakakaasi nga rod. Takimot tong itikas taunay. Agkakapsot. Wala nga ron. Sapay kumaata makarwarin adagaws. Tani, awan ipakankon ka nagiti ginatang ko ang maparti inton kasarta. No amok la mapuspon ti kasarta. Diyak kumapay lagi matgatang iti mapartay. Insan, nayunak man pala tay inutang ko ken kaakwarta. Tanay, awan mo't ipakankon ka nagiti ginatang ko ababoy. Mano aya, insan? Ure, 2,000 lang insan. Awan pa'y mo't ngamin trabaho kita. Sana bali. Ta si kanto ti una ak abayadan. Iton malpas ti kasarmi kan Lorna. Ay, basta bayadan nakto insan, tanay.
At na kay sangratan ti kwarta binulod mo. Wen, insan, di ka pandanagan. Si kanto ti kaunaan abayadak. Mabit lang nga raw. Inakalaan ti bulbulo da makwarta kasinsin. Kamaudyanan na. Naimbagan kayo matlangan, nanang. Wen nga raw. May na medyo nakapsutak mo lata. Di yung amin pampanunutan ang nakapsot kayo, nanang. Okay, kasanaw. Kabaalan niya ang tibagiyaw. Ituloy tayong tikasarin ton bigat. Ha? Inton bigat adagosan uno? Katuan tanay, ado lagi tayo mangurura iti kasarta. Nala, tuluyan tayon ti kasar. Uray, takabailakon ti bagi kanak ko. Nakapsot kayo pa'y matnanang. Kabailakon. Tapno malpasan ti kasaryo. Tatang, agreeing kayon. Addan dagiti agpartay. Rugyan tayon ti agpartay tanay. Itan ti kasarmi kan ni Lorna. Nyaturas na ya. Alas 3 iti parbangonan Nagsapan nga Ang mga mabanglas ti taraon maluto adagaos. Saan tatang? May mayat masapa ti panagpartay. Tanay, ibiyahe tayo pa iti sagana. Alangarod adaawag ko. Hello? Sino na ito, oy? Hello, mabalin nga makasarita ni Sir Uno. Siyak na ito, madam. Apay ka day? Ay, mangkita kayo langan iti sa bali nga mangkasar kanya yo sir tani. Naatake ni Father Idirabi At ada iso na ICU tadta. Anya? Apay nga Sino ngayon ti mangkasar kada kamay? Ay, pasensya nga talaga sir Hantay umat nga namnaman dato nga pasamak. Sige, bye. Kasano dahi tuyin nga Apay anak ka Day mangkasar kada kami Naatake kanumutan. Anya? Mangkita tayo kanu iti sabali mangkasar kada kami tatang. Ay, litay pa lang arod partyan lagi iti sagana Agsapul tayo pa iti sabali mangkasar kada kayaw anak ka Anya, adda na kontak yun mangkasar kada talor na. Upat dagitay inawagan mi. Ngam saan da masango. Taadada ita iti seminar. Anya, kasano nga rudan? Si Kangay, amangan no adam ammo. Awan nga ron. Naawagan mi aminen nga am mo may. Ngam adamot lakasarenda. Adaw ti kagiddan tang agkasar. Kat, di ipuspon tayo mananti kasarta. Puspon la akanayo nahin. Kat, anya ngay nga rod. Aganos ta uno. Saan mo't ang naigagara tinapasamak iti mang kasar ka data. Anya mo ti kastuyan. Awan na ti pakataktaktakan ti kasarta mo. Uray itantantalaang iti sumagmamano nga aldaw. Tamang tulag tapay iti mang kasar ka data. Alangarod Awan mabalin. Makaisamakmat iti sitwasyon da insan uno ita angkal. Namidwan na itantan ti kasarda. Wen nga rod Iso nga agsyud-syudot jay kasinsin mo. Nakamirog-rog. Di pa'y umisem apulusan. Kasano mo nga may angkal? No kaano pa nga ganat ang mga sawa. Isumot ti pan nakataktak ti kasar na. Di tayo mo't namnamaan ti kasya na pasamak. Saan mo tanay gagara? Wen matkit di angkal? Sa nabalay ta sumagmamanumot lang nga aldaw ang maitantan ti kasar. Kat ada natulag dan amang kasar kadakwada angkal. Adan, sapay kumaat tawanan ti pakataktakan ti kasarda kaanakaan. Uno, adamot mapaspasungadan na bagyo anak ko. Amangan no agbagyo inton kasaryaw. Ay katuray Rain or shine, matuloy lat ti kasar na nang. Sapay napigsa ka no abagyo dayjay. Duapay mat abagyo. Agsaro no abagyo. Basta matuloy ti kasar, tanay. Namin napuspon. Alangan nga ipuspon tayo manang. Kat no kasapulan akat ipuspon tayo. Ay, huston na ita puspon. Makauma.
Basta matuloy ti kasar nga uray agtudaw na nang. Saan siguro amag na dito iti bagyaw? Nagpigsa ti todo uno. Patuloyin tayo ka di ti kasarta. Katuan kakaisuna anasapa si mang patimang kasar ka data. Ay sus, maitayaban ti tulda iti salunan uno. Di mo pa kadanagan na ita. Taado iti lalaki amang yaramay. Ay, naggrabe ti pitak. Ken agayos ti danong uno. Itantan tayon sapay laang ti kasarta. Kaanon to pa'y amalpas ti kasar no may tantan manan? Ket, nagpigsa nga rod ti todo. Agsukat ka din. Sapaan tayong irugit ti kasar. Mabiit la amalpas ti kasar. Ay na, nagpigsa ti angin lakay. Kasano day tuyon ngay. Dagiti mo lanin ang kaninong ti simbang pag. Agpilit jay anak mo. Isa patuloyin tayo lat ti kasar nga urag bagbag yaw. Agunget mat mo ibagam amapuspon ti kasar. Anyan. Kaasi tayo nagpita. Kasano day tuyon ngay. Kan may sa napartain nagiti sagana. Isa kapilitan na tuluyin tayo ti kasar. Ta sayang ti sagana no mapuspaon. Insan, tangay nalpasan ti kasaryaw. Kuna masyak ti unang mabayadan. Bayadan mo na utang mo ta usaran mi meten kasinsin. Ay, kasano nga taday to yan? Awan mo't di maray iti kasaramay. Nagiti mo la basit aninong kaninang. Taltalupay tayo nang tadi ti parawad insan. Anya, kasano nga roday tangay? No anya tulagan, akat iso masurot insan. Awan pa'y talaga insan. Ikanak iti pawayway, uray dwalawas. Ta agdis kitarak pa'y insan. Anya? Uno, nagado ti tao di ta paraangan. Sapsapulan da ka. Wen, mayro pa akita. Nagitay nakautangak dagita. Kasanon ngay. Si kantumat ngamin, impilit mo at tuluyan ti kasar. Kat amumit nga agbagbagyo. Anya ngay, awan lakit nga rudan ti dimaray iti kasarta. Wen nga ron. Day tatijak na panunot lorna. Anya ngay ita uno. Umay da kasingiranan. Adda nga rod pagbayad mo. Awan tawan mo't dimaray iti kasaramay. Awan nang tadi ti parawan. Di kanto mga minagpampanunot uno. Ala, rumor ka. Tasangwam dagiti nakautangam. Mabainak nanang. Awan pagbayad ko. Katasino ti sumango kadakwada. Da kami ay naglalaingamon ngay. Ingkasangwon ida. Tagpakpakaasi ka nga ikanda ka iti pawayway mo nga agdiskitar iti pagbayad mo. Makipagpakasya ka na kayo. Awan na talaga ti kwarta kita, tanay. Awan mo tinangtad iti paruwad iti kasarmay. Tal-talo dinangtad kat sagwa 150 pa eh. Awan na talaga. Pasensya kayon. Sapay ko mata maawatan dak. Uray ininuta kabayadan kada kayo. Agtrabaho akpay tapno adda pangalaki ti pagbayad ko. Apay ang nakaimpake kalor na. Agsinatan uno. Anya, apay akas tati bagbagam. Anyat basol ko ken kabakit. Makapadis mayamit ngamin ti kastoy. Diyak kayat ti asawang ado ti utang na. Kasla nagdagsan iti biyag ti kasta. Unay ka na ya. Day talaang ti pangisinaam kanyak. Amumit aninamnamak ti parwad a pagbayad. Kan inak man makitrabaho iti kalsada. Tapno da pagbayad ko. Basta agawid akon. Takababayin ti masingsingir. Pati siya, mairamraman a masingsingir. Pasaray sungatin dakpayin dagiti nakautangam. Gaputa di da ka madanon dito'y balay. Siya kung ti pagsasawan da iti agkakasakit. Nala, bayam. Tay karigatak abayada na iti utang ko. Di ka pumanaw Ay ayatin ka. Diyak kayat nagsinata. No kasapulan nga aglonak. Tapno anda pagbayad ko. Aramidag.
Naglonak nga rod katiso ti pinagbayad ko kadagiti nakautanga. Inininot ko binayadan ti loan ko. Ti amok jak mabayadan ngam kaasi na nabayadan mi metlaang tanasyan ti asawak kanya kat nakitinulungan ng bayad iti utang mi. Kat itaadan duangan anak mi iti asawak kat adamat ten pwesto mi iti pagtagilakwan iti ikan ijay ili mi kat iso ti pagtataudan ti pagbibiyag mi. Alakastan ti gayem mo uno. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Dakkalayaman manan kada kayo amin, God bless, iti tunggal maysa.